Саха сиригэр ким билбэтий, ким истибэтий Өксөкүлээх Өлөксөй? Сиртэн сиргэ, сылтан сылга сыҕарыйан сылдьан саха тылын хомуйбут, умнуллубут тойуктары булбут, киһи аайы ааспыт олох быһыытын-майгытын тылынан кэпсээбит, сурукка бэлиэтээбит ырыа оҥостубут Өлөксөй Кулаковскай диэн суруйбута аатырбыт поэппыт Платон Ойуунускай. Өксөкүлээх Өлөксөй аан маҥнайгы бүтүн Саха сирин үрдүнэн биллибит саха ырыаһыта хоһоонньута, айар тыл аҕата. Өксөкүлээх Өлөксөй хоһоонньут эрэ буолбатах, кини саха былыргы олоҕун чинчиһитэ. Саха СССР тэриллибитэ сүүс сылыгар анаан Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй «Былыргылыы алгыс» диэн Иван Гаврильевич Тимофеев аатынан Майатааҕы лицей уолаттарын толорууларыгар литературнай дьүһүйүүнү көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Былыргы кырдьаҕастар сээркээн сэһэттэр, өлбүт өбүгэлэрбит өстөрүн хоһооно баара. Кыргыз баһа хааннаах, алгыс баһа сыалаах диэн. Ол иһин Бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө күҥҥүт үүммүтүн туһугар өйдүүрүм тохору үчүгэйгэ туойдаҕым буоллун. Саргылаах күҥҥүт салаллыбытын туһугар санаам таарынан сахалыы дьалыһыйан алҕаатаҕым буоллун. Төлкөлөөх олоххутун түскэ туойабын, дьоллоох олоххутун томторго туойабын. Үс аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон, үрүҥ тунулу тыына, өйөҕүт тохору, өрүт өттүгүтүнэн, үөдэн ууттан күрүөтүү көтө турдун. Аһыныылаах санаалаах айыы, айыы тойон аҕаҕыт айыы сандаар тыына алын өттүтүнэн сааскы тохору адьарай аймаҕыттан араҥаччылыы турдун. Аан дайдычыта, аан алахчын хатыҥ, арыы хатыҥ саҕа араҕас илгэнэн алгыы сырыттын. Күөх далай иччитэ, күөх боллох тойон, көмүс хатырыктааҕынан күндүлүү турдун. Бар, хара тыа иччитэ, баай барыылаах тойон, бары булдуттан маанылыы сырыттын. Үргэн көтөн иһэр үөр хабдьы курдук үрүҥ толох үктэлиҥ. Саар дьахтар саҕа самнан биэрбэт сабаҕа булас саргыланыҥ. Улахан ураһа дьиэ орто туоһун саҕа умсан биэрбэт уһун, уйгу быйаҥ олохтонуҥ. Алаһа дьиэни айгылатын, аал уоту айгыһыннарыҥ, алтан сэргэни анньыҥ, төлкөлөөх дириҥ түһүлгэни төрүттээҥ. Кэскиллээх кэдэ чэчир тэнитиҥ, дьоллоох тоҕо сэлэҥ туругурдуҥ, дьаардаах таала тиэргэни дьаһайыҥ, уйгулаах унаар түптэни ууһатыҥ. Охтоохтон охтумаҥ, саалаахтан самнымаҥ, өргөс кылааннаахтан өлүмэҥ, өстөөххүтүн өлөрөөрүҥ, саастааххытын ньаныйаарыҥ, кыргыһыылааххытын кыайаарыҥ. Уҥа өттүгүттэн субан туруйа курдук ордоо дугуй уолаттарда уктунаарыҥ. Хаҥас өттүтүгэр кыталык кыыллар курдук кындыа кылыс кыргырдарда кыбынаарын. Үс саханы үөдүтэн, түөрт саханы төрүттээн, кэнэҕэски ыччат хоһооно, уол оҕо тойуга, кыыс оҕо ырыата буолаарыҥ. Сэттэ улууһу иитэр эрэнньэхтэрин ийэтэ, аҕыс улууһу аһатар арыҥнарын аҕата, тоҕус улууһу тоторор кумалааннарын дурдата буолаарыҥ. Аттаах хонууга сатыы өйүөтэ уолба тойбон чаҥыры чүөппэ буолаарыҥ. Агария кырдьан аҕа баһын тосту олорон, аан ийэ дайдыттан арахсар күнгүтүгэр алгыс курдугунан аттанаарыҥ. Дьай дьайыҥнаспатын. Эрэ эҥсибэтин. Буруй буулаабатын. Муҥ булсуспатын. Сор солбонуппатын. Алдьархай ааҥнаабатын. Былаҕай балааспатын. Хата баара, саргы салалыннын. Өрөгөй үрдээтин, дьол тосхойдун, туску туһаайдын, мичил билистин, айхал ананнын,